Baba, Baba, kidorage. Tombi, ising kita puro. Baba si kinom daw kre. Sila chensalagtuna mapuri babungak na bahot ni. Lingjumda yalamba inafi, lemay data kiba khang haude. Gyan ta draba, mapuri bagi makok paiduna, sor kana kana kami. Masado, humang kangi. Sor fau chaning tano hon bangam lagtre. Nung si Tombi imong dagi glass ama laurure, sila bimol gilaway da tharaduna. Tabro baba, si, mit pango, gyanum da taro si. Tombi ga panthoy ga su ising thabawo makhong makhut noidana gyan lak na bahot ni. Gyan ta draso sordi holi. Thari ba phaktu da longna bimol bu hiphallaga makhut khut sa sing do amuk noi, makhong khong sa sing do amuk makhoi ani changdana kana hotnari. Nung si Tombi masado humang kangi. Imong ka khuding sin thungba makai hagatuna koi chatle. Imong gimi oirabasu thokliba thodok mayam sida kari tawgani haiba masana khangdre. Anganga oibane pangpada pakhatkre. Machinda suson balebde. Pupu, Baba, kaino taisiba? Tawfam khangdada namon makhadagi phone du lauraga Mani Chandra da phone tawri. Somda Mani Chandra washroom dagi thorakpada ngairi. Nung si Tombi gi phone lakpado angakba phawi. Nahan chowkiba thodok tudagi ma phone tawba ikaidana tawrudre. Adubo phone do paikhatli. Tombi, Tamani. Makhol nikna hairakpa Tombi gi khonjel do swai lawi. Kuidori Tombi? Tamani, amtalao. Pupu, Baba tu kainom tawriba. Kaya habano? Pupu kaidori Tombi? Baba kaidori habano ba? Tacho, iche panthoy. Nung si Tombi wangang mangamdadana phone do thamkre. Mani Chandra khudakta call back tawre. Nung si Tombi phone do paikhatlaga makhol thokna hikik launa kappaga leikre wangang bata khidre. Tombi, wadom da sing na yusing. Tacho kaidori habano? Hello, Tombi, ina ise tabro. Taradim da khumuse. Nung si Tombi khonjel phaire sengna haidokpa ngamdre. Tacho kape. Jip anthoy ngarang. Ngasina bubu sir. Baba suwan thakre. Ai kaidom lino tamani. Wangang baloi dringai phone so battery tatkre. Mani Chandra na piramba numittagi ngasi phau phone do charge tawdabani. Mani Chandra phone tatkibaga amuk call tawi switch off laikre. Nongthangi phone da amuk tawri paibiraktre. Hojikta iruzaba loibada ngairiba masado humangna pungluplupi. Masado ngahakta fau famduna leiningaktre. Nungsi Tombina kappado amuk hena thamoi kaire Mani Chandra. Amukso nongthangi khanbada khudakta yum yauningi. Maraksida panthoina amuk matau karamna. WakhaL khanbada aroiba arepa WakhaL ama phawba thorau haiba yadre. Dress honglaga trolley du da hapa yaba pochai khra hapchilaga kado mapanda solon sile. Solo lingai tanja du da phone tawre. Mani Chandra na, hello? Bhai, hangabo? Oi, hangi. Nang naibado chumba male. Ai khra thore bhai, kono wari tawsi. Mani Chandra phone do thame, hobe thoraklaga, taxi faduna, Netaji Subhash Chandra Bose International Airport tamna lai. Yaragadi hayengi ticket to cancel tawthoklaga, emergency ticket ama kaklaga, khudakta Imphal da laklage khanbani. Uchinna chinna athengba flight amadi fangle. Anganba flight kidi seat full oire haiduna upai leitre. Laibok phaba haigadra bimol tapna mamit pang thore. Mamit pangna mapi chadum sintharakduna amuk ushile. Mataudo yamna thamoi shokna upai leitraba amagum ningamdana wangang le. Ma, Baba, najabu supubiyu ba? Karigino, aibu sumna thambiramliba. Sila mapuribagi sinthariba pirangdo makhut khutsa singduna daithok piraduna karino dumna haiba honabro. Icha ani singi khalagane Baba hingdaba yadabani. Hingkisi, hingminna kisi. Asi hairaga sila mapuribagi maraibagda naladuna punna kapminai. Mapanda nongthangna o khongna makhol thokna kappado uraga leiriba leikaigi nupa nupi ahal naha khuding kaptaba amatta yaudre. Pumna makki thamoi kaire. Mapuboki thawai yaudraba hakchang du koladuna nongthang pena kapi. Pupu, mitpang, nasubong da sana haina kuro. Pupu na tumin lairadi, nasugi lambi laitre. Nasubo lamjeng biro pupu tumin lai gano. Se, pupu wangango ba? Pupu wangango.
Naucha Binoi Changduna, Nongthang Buching Toknaba Hotney, Binoi, Nongthang Bukonsin Biduna. Hey, Ichagi the book, Eliri City, Dunka Galeri, Chal, Kongrauga to Hong Uruchalo. Kaka, Puduboka, Yum the lady need Hiramani, Aduka Kaido, Masu Ibu London and Chalisa. Hey, I am Endicaka, I am Endi. Nongthang, Masado Ihai Haide. Makong do thang bangam bangam da boy naucha na kolaga imung da pusin bire mafi marol angaw ba hongdoklure laikai gi nupa mari manga changdana tamphazaw jati ga gi asiba hakchang do khangen famdu da thangjolakduna angaw ba phina kupsin biduna paring sana thami ngahaki matung sagai gi ahalaman mari mata loina suraba matung asiba gi mathau mangam pangthokna ba sem sakre mathau mangam so kapna launa ba marak da loishin kre Dilamba Laikai Ahalaman Hanakiduna, Lay Hori by Yumgi mi Kaktangai Hori. Machi ungduna, Amaso, Loina Lainari, Java Takpa Jangnadre, Tokliva Hodoxida, Pantoi Lady Hibasu Kaunari, Pantoi Suni, Chapmani, Masagi Hodok to Kau Kraga, Imungimi, Amagum, Mayamgi Awabada, Maso Sarukyari. Lambi Jetba, Laurang Suruba Halakba, Nupinupa Ahal Singdo, Wari Sana Duna Jetli. Maya Likai Gitadam Pasaudo, later Malini. Mabung Mapau Havanida. Hoine, Tawadon took Nanungai Kidre. Kang Dredamadam say, Ingbaluda Rida, no Pishan Paso Anima Cake Hato Pigre. Yum the labor sunatre, Kanana hardly no Haiso Country. Matanda Caesar Ribra Haiso Country, on Tok Banida. Ho Dada Hoy, Kang Dreda, Mayamna Hainabadane, Matanda Caesar Monday. Makok the Sokpagi, Dakpam Laikai Sohine, Imungduna Mirolga Lazadre, Kangdreda, Lyra Bada Lai Jangi Haidutari, Asibana Aran Bata Hore, Kanada Butaina Rune. Now Jamayam Nasariba Wari Tahoe, Tongal Mapa Yorokduna, Madi Mayum Janghore, Ahal Sing Dudi, Wari Sana Jetre, Som the Pari Mathasaram Kredi Fare, Pantoi, Nongthang the Chentre Haiduna, Mayam Harau Pau Haidopalak Bangaire. Ayukla Kadra Kali Lakte. Lam lapagi parak tarambasu yai nungthilla kadra khali lakte numit tarap haw laktabaduda hayeng ayuk lakcharani haiduna leinare ayuksu mayam irang langna bawo pakhatna bawo mahai chak ising chaba thakpa thoina pukning changnade sandhyagi mamli tawrakpa aduwaida dok thawmai katba loiraga premila chak nganta thongdokduna manem pati hana pizza thokle pati chak chaba loiraga magi ka da potharuge haina changlakpani Panthoigi kama pa yobaga, Majabuning singlay, Majagi kada jangduna, Tariba pamungduda famte, Sor sang no hondokduna, Machinda, Nausona na sonjay. Ngawidako, Imagi bemanangse. Imasi do tabangag take the vida. Ima, hidak jana by singlay, Imagadai lege. Premila mamagi kada, hidaguli jana by sing purakpani, Manim na kada layram dabadu ubada, Premila thongjindagi, Manimbu kaurakpani. Pati soli wangang lay. Hai, ay sida laye. Panthoigi kadagi manimgi khonjal tarakpada Premila changlay. Ima, potharo hairaga sidamo. Hidak jana ba dawsise. Kashu khaluno. Phatanung da thokpasu natabasibo. Magi matam lagdana dawzarini. Aikhoina thingu basu ngampondeda. Tanjadu da Panthoigi mon maya da layriba fondo vibration niklay. Premila manimgi manakfam tharakduna. Makhotna lamaga fondo lawi khinglakliba fondo kanano haifet yengi nang hauraroi matagum nokfet tawraga fondo paikhatle Hello Nongthang kaigino thoi thilaktrisibo somda loim pakhatnare paw haidokpasu lakte soidana khatnaba haido thoni noina tawrise thoi leibro amta pahelo ne somda ningthem ngangakliba wadu tabada mana call tawrisi number onarabra khanduna phone mamaido mugengi Daning Tim Haina save Tobodo, Premilana, Danongthang Haina Urure, Aduna, Nongthang Weraboy Kanduna Hirakpani, Premilaso, Ning Temna, Wangang Laktabaduda. Hello? As that Kramalini. Hosikan network so on Pokna Nongai Kidre. Asi Hiraga Premila, Fondo Pamung Nakal the Tami. Ning Tem, Wangangi Haiduna, Fondo, Manako Maya the Tamle. Sanariba Wari to Tabada, Mamitagi Mapi Sintaki Bakanghode. Bemba. Pamajadu Kamdawi Haigene. Ima, Tamona Haibadadi, Nubado Yampayay, Equi Pantoin Layrubada, Kashuaroi, Mapado Makonya the Bagi, Chatokoto Padingam Dramale, Imungitaba Inkang, Nupamajadu Naluin Hot Naramale. Later Lyra Haiduna Mani, me Pabadune,
ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯅꯤ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯃꯥ ꯆꯤꯡꯅꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯇꯤ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯔꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯍꯥꯏ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯀꯥꯇꯨ ꯀꯥꯔꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯂꯝ ꯂꯥꯞꯄꯁꯤꯗ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ, ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯦ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯇꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯏꯂꯝꯕ ꯐꯤꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯁꯦ, ꯅꯍꯥꯟꯗꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯧꯔꯦꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯊꯣꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯣꯏ? ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯝꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜ ꯃꯆꯤꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗꯣ꯫ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯁꯨꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯔꯤꯡ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯩꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯒ, "ꯍꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯍꯩꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ, ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯦ." "ꯍꯩꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯝꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ?" "ꯑꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ." "ꯑꯣ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ, ꯑꯋꯥꯠꯄꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯠꯇꯅꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯠꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒ ꯑꯍꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ, ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯗꯣ?" "ꯏꯃꯥ, ꯀꯣꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯦ, ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯦ." ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯐꯠ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗ ꯅꯣꯛꯀꯗꯕ ꯀꯅꯥꯕ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯖꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕ ꯆꯪꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯏ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯨꯏ, ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯞꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯏ, "ꯆꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯃ ꯐꯪꯉꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ, ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯁꯨ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ?" "ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯝꯌꯥꯏꯁꯤꯗ?" ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯏꯟꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯄꯥꯎꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯋꯥꯏ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕ, ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ, ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯝꯍꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ? ꯂꯝꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯊꯟꯇ ꯀꯞꯄꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ, ꯕꯕꯥꯍꯣꯏꯗꯤ?" ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ "ꯊꯥꯃꯅꯦ, ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯕ." ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯁꯣꯔ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯨꯃꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯔꯗꯨꯅ, "ꯆꯠꯂꯣ, ꯆꯥꯛ ꯁꯦꯝꯃꯨꯔꯣ, ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯁꯤ, ꯂꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯑꯒꯦ. ꯆꯠꯂꯣ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ." ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯦꯞꯅ ꯍꯤꯞꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯏꯇꯥꯎ." ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ꯫
ꯂꯣꯡꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯉꯥꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯦꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯗꯕ ꯇꯝꯁꯤꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯑꯩ ꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯎ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯞꯄꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯣ ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯥꯟꯗꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯨꯡꯂꯕꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯁꯥꯏꯠꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯆꯥꯒ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗꯩꯗ ꯑꯁ ꯃꯣꯔꯦ ꯄꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯆꯈꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯑꯌꯨꯛꯇꯩ ꯀꯩ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂ ꯐꯨꯡꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯆꯈꯥꯎ ꯕꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯀꯣꯟꯗꯣꯂꯦꯟꯁ ꯁꯦꯁꯟ ꯍꯧꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯟꯊꯗꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯕꯨ ꯆꯤꯡꯏ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯤꯡꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯧꯅ ꯀꯣꯏꯆꯤꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯤꯡꯉꯗꯅ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯉꯥꯊꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯕꯨ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦ ꯃꯔꯤꯡ ꯃꯔꯤꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯋꯥꯏꯗ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯐꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯝꯄꯜꯗꯨ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟ ꯇꯣꯡꯁꯤꯟꯅ ꯁꯛꯇꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯗ ꯇꯧꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨ ꯈꯥꯟ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯜꯂꯗꯅ ꯑꯃꯨ ꯑꯃꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯕꯤ ꯁꯛꯇꯥ ꯇꯥꯏꯅꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯏꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯦꯛꯁꯦꯞ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯏ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯈꯪꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯔꯕꯣ ꯊꯤꯔꯦ ꯇꯥꯃꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯅꯔꯦ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯄꯗꯥꯔꯗꯨ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯪꯉꯝꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯩꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯍꯪꯉꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯏ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯩꯌꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯃꯥꯡꯅꯗꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯦꯅ ꯂꯥꯎꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡꯂꯛꯇ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯀꯞꯄꯒ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯗꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯍꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯕꯤꯃꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯂꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯃꯤꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯏ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯍꯨꯜ ꯈꯪꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯍꯩ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯈꯤꯇꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯌꯧꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯠꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯪ ꯐꯔꯁꯦ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨꯃ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯣ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯈꯟꯅꯕ ꯃꯄꯣꯠ ꯃꯆꯩ ꯋꯥꯏꯊꯣꯛ ꯋꯥꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯇꯗ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎꯈꯨꯜ ꯇꯧꯕ ꯋꯥ ꯌꯨꯡꯕ ꯆꯤꯡꯒ ꯊꯥꯡꯒꯠꯄ ꯌꯥꯎ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯅ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯥ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯍꯜꯂꯤ ꯃꯅꯤꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇꯒꯤ 2,000 ꯆꯞꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯔꯁꯇꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯁꯦꯁꯦ
Sina noi kainom chanaruro sel du lauraga nupa macha singduna damane mandop siramdai da sairo ko hoi hoi hairake asamna nupa macha singdo harau harau hankre mamli mamli taurakpa sandhya gi matamdo nongthang barton namgani haiduna chi ama pairaga thongalomda thokibani mani chandra so mayumda mapi marol hongdokluge hairamlaga chatkiba tanjani panthoi duk thomai katba loiraga nungsi tombiga chaksangda chak thangat ke tawbada ngairi thokibada ngairiba nongthangdo praprap khonglei thuna imung changlaktuna panthoi gi khudang paiduna hekta soro soro chingaga puthore nungsi tombi tingak tingak fug haugatuna matung inai